Malibonke igama lenkosi. Yeyi, le nto ithetha ukuthi ke izikolo xa zitolika zithi with something that matter God can create something else. Hey. Siyavana nto zala? Kwinto ekhona ngelo xesha. UThixo yena uyakwazi ukwenza into engenye kule nto ikhona kwelo xesha. Mhlawumbi wena uze ekufeni kukaba umrhethi, kanti uThixo ujonge kuwe, ubandile okokuba ngokubuyisa kwakho uba umrhethi kuye uzawutsho azuze wena. Njalo bamfundisi. Now is time okokuba uzuzeke. Siyavana Tshepo? Uba umrhethi kwedini wathi xa ebona wena usiza nomama wakho uphelele, wathi kutheni? Khonto imbi ke njengonto yoba umntana athiye igama elinesingiselo eqondileyo neqonda abazali okokuba izabavuyisa, kodwa isuke intsingiselo yeli gama lalo mntana angayilandeli, abe yinto eopposite igama lakhe. Kuthiwa lithemba eli, suke ithemba elinguTshepo liyoba lithemba kwano-R5. Sithembe yena xa sibethiwe siyomvutha phaa. Siyavana lihlonolo. Lihlonolo. Intlantla. Andimfethu ubona intlantla kuwe kanti ubona intlantla ephaa. Lihlonolo. Umamakho uthi xa ezala wena njengomntana wamazibulo athi lihloni lakhi yam le kuba ndiphume naye phila lo mntana esibhedlele. Ingabhodi wenzakala ebelethwa ngunina, wenzakala njalo nje waphuma ba umadolo esibelethweni selelimele engakwazi nohamba, kodwa wena wathi umamakho kwethini xa ebuye nawe esibhedlele uphelele wathi yilakhi yam le. Kodwa ubona ulihlonolo akayilandeli loo nto, suka abe yi-bad luck kubazali bakhe. Ngokuba katata umrhethi ngokwedini eli khaya lijongeni ubudoda umrhethi buqala apha. Sifuna ngomso ke kusithiwa naku sizonqanda nina nibethe umama wethu. Siyavana Tshepo? Asifuni ngomso sizonqanda wena uphakamisa isandla kumamakho. Awu. Siyavana Nhlonipho? Utata kwekhona engekho unyoko isengunyoko. Amen. Itshintshe lo. Nokokuba imeko ithini, because iBhayibhile ithi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze iintsuku zakho zande emhlabeni. Andinazi nindlongondlongo ke. Ze kungathi ukusweleka kukatata umrhethi kuvela ubunto benu. Siyavana madoda? Tshepo, qhubeke nempilo mntana. Uzube lithemba leli khaya, lingawe eli khaya Tshepo ukhona. Bangahlupheki abaninawe benu ezintwana zimbini nikhona lihlonolo. Ndikwazi ku-responsible kakhulu ze kungathi ubhubha katata umrhethi ulahlele konke. Amen. Ndiyakwazi lihlonolo. Ungoyena ndikwaziyo apha kweli khaya. Uzungakhathaleli abakho abantwana bona. Kuba sowuzele ngoku nawe uyindoda yomntu. Abaninawo bakho balale bengatyanga kodwa wena ulala utyile. Yabona ke ndizawunika umfundisi. Nika umfundisi. Uzawuthetha nekhaya anike abantu ilizwi. Lanamhlanje, kodwa hlonelo phaa kuma-28 ngumqolo weshumi wama-20, emva kokuba uYesu evukile bawubhishophi. Amen. Xa uphela laa mqolo, uthetha amazwi Yesu kubazalwane bakhe esithi, "Ndinani kude kupheliswe ihlabathi nephakade eli." Malibonke igama leNkosi. Thetha loo nto uYesu. Hlonolo, ndizoninika loo mazwi ze nithi sele nihleli nomama wenu emva kokuba sihambile, kuba sizawuhamba thina. Ubukho bethu thina, it's a temporal. It's not a permanent situation. It's for temporary. Njalo nje nee-hour zoba khona kwethu apha sizikalile. Sizikalile. Sizawuthi xa siphuma apha, ndinishiya mna noYesu othi kuni nekhaya lonke elifanelwe leli sifo sikuba umrhethi, "Ndinani mna ndinguYesu kude kupheliswe iphakade eli." Yabona ke, kwaJuda kwakhona laa nto yokuba kuthiwa xa kukhona ityeya yomnqophiso kaThixo thangane, amaJuda namaGrike akholelwa okokuba uThixo ukhona apha ngenxa yokokuba Hey, Reverend. kukhona esi sibhukubhuku setyeya elapha. And then ubungena ubenza nto, mfundisi wam, laa tyeya ilapha. Ukholo mchithi. Ungena ubenza laa tyeya ilapha. Malibonke igama leNkosi. Njalo nje utshaba layikrobela laa nto kokuba inkolo yabo ikule tyeya. Njalo lawugqiba utshaba lajonga amaqhinga okokuba mabasuse ityeya lena ukwenzela okokuba Eyi, Reverend. babaqonde straight. And kuloo nto leyo, hlonelo, babefumaneka bengenamandla isakususa ityeya leyo, kodwa uvela uYesu esithi, "Namhlanje ndinani mna kude kupheliswe ihlabathi eli." Angangabikho tshepo uba umrhethi, kodwa ukhona uYesu onawe kude kupheliswe ihlabathi eli. Angalisiyo uba umrhethi, kodwa ikhona, ewe, uyise wenkedama onguYesu. Angangabikho uba umrhethi, kodwa uYesu nayo. Eyi, Reverend. Malibonge igama leNkosi. Ze ningaphazamiswa ke mrhethi kokusuka kwetyeya, nicinga kokuba Phelile ukumka umnqophiso. kwetyeya Eyi, kumke noThixo qo kwamrhethi. Angamkuba umrhethi, kodwa yena uThixo akamkanga. Shek umnqophiso, Reverend. Malibonge igama leNkosi. Funa nomelele ke, nibe ngamadoda, kuba i-journey enizayihamba ngoku ifuna amadoda, ayifuni mabhetyebhetye, ayifuni magwala. Malibonge igama leNkosi. I'm talking from experience ke. Into efuneka ze nijonge, ndiyafuna uthi ndithi jonga lapha kum, ungabi natata kwandenza lo mntu ndinguye. Malibonge igama leNkosi. Akuba ndizalwanga ndinganatata, ayikuba ndizalelwanga mtshatweni. Siyavanani madoda? Amen. Nizalelwe emtshatweni, nam ndazalelwa emtshatweni, kodwa wathi esakubhubha utata, ayandenza okokuba nam kubhubha i-future yam, yasuke yaqhakaza ngakumbi i-future yam. Amen.